Kemana Pak Haji? Kenapa lu lemparin? Dia hilang. Hilang. Ah. Mana tuh cecak? Sial gua dilemparin. Bang, ini urusan abang lah. Gule! Iya Pak Haji. Kon merene sira. Kenapa Pak Haji? Mana wonge? Gati. Mati begini. Gati ngomong karo wong Kedar Kuning. Pulang, pulang. Ji, lu kayak naruh garam di air panas, Ji. Kenapa, kenapa? Mulanya asin tuh garam ditaruh di air panas hilang. Oh. Rasa asinnya. Wah, paham sama omongan lu. Begitu pula lu, mulanya lu baik, lu manis sama gua. Iya. Sehingga gua dapet kesulitan anak buah gua, lu nggak bisa tolong. Lebih baik lu pulang. Gua Ji kalau pulang, gua udah deket ke depan, jauh ke belakang gua. Kalau lu, sekarang gua tanya, lu gua kasih 12 gudang. Anak-anak lu, bini-bini lu, gua matiin di tempat ini. Merecut lu, Ji. Mari, mari. Tadinya gua udah mau sadar. Nah, terus? Karena ini omongannya si Bose, kayak dodol jatuh di tanah. Benar, Pak Haji. Dicicipin manis tapi dipapak ngeres. Gua mati ini. Mati ini. Nang diam, nang diam. Gua naruh baju. Ayo sangkutin baju di rumah lo. Waduh, nyangkut bajunya. Oh, lihat Pak Haji bilang. Jago pilih tadi bajunya. Mulai banyak omong sih. Ini hari kalau gua kenapa-napa, ya, Pak Haji. Lu kuburin gua jangan di pinggir jalan. Kenapa nggak mau di pinggir jalan? Takut kelindas mobil. Malu. Ini pertarungan darah. Doain Baba ya dong. Hidup, hidup ama nggak hidup, banyakan hidup. Lu pulang. Lu pesan aja sama keluarga lu. Lu pesan baik-baik sama keluarga lu. Ji. Buka peci gua. Surat kuasa anak yang satu lu bawa. Surat kuasa pakai